A a a a a hi vatsongo va ka hina i manyangatsi la namuntlha ni khome i ni khome majojo hi va tiva ko tala swa swo tala va actor va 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 yimbelela but then ku twa ku twa mahungu ndlela na ku twa hi munhu hi yexe ku he he mani swo hambana se vajojo amukela sweswo mo mo ni khawula. Se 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 majojo ku ya hi majojo i i i mani majojo? Majojo hi mina, mara ko va nickname ya ivi i nickname leyi ni nga kula na yona, ni nga kula ni ri majojo. Swi ze swi fikela la laha ni nga ze ni fika ni yimbelela ni ri majojo. Se ivi laha ni nga ze ni fika ku tirhisa vito leriya, swi ze swi kulisa sweswiya ni fika kwala ni nga kona ni ri majojo. Mara vito ra mina ra mampela hi mina Malwandla Stanford Mafumo. Ku tshama ni tshama kwala ka Mudavula, swi endleriwa ka Mudavula swilo leswi hi hala ka hina. Se sweswiwani lexi majojo n'wi tiva ngopfu hi sweswi va n'wi vona ka Mafenya Brothers, mara namuntlha hi la ku vulavula ngopfu riendzo rakwe ra vunanga bya Xitsonga. So kahle kahle majojo, swa music wa Xitsonga, i mani a nga mi byela ku ma swi kota, kumbe mi swi voni rini n'wina ku nga ri swilo leswiwani mani hi nga za nghena studio ni endla album? Mi nga ku ni sungule ku va qambi loko Solly Makama va qambi. Ya, ni sungule ku va qambi loko Solly Makama a va qambi, hi mhaka ya ku oh, ni sungule ku yimbelela loko Solly Makama ta va sungule ku yimbelela. A no ka ni nga ri nqambi, hikuva a ni yimbelela tinsimu ta Botsoli ene a ku nga ri na laha a ni ti rhikhoda kona, mara nkarhi luwa a ni va ni kha ni ti yimbelela a ni swi twa ku na swi kota ku yimbelela. Se ivi swi ze swi fikelela laha ka ku siku rin'wana mi kuma ku vanhu vo tala va swi tiva ku mina na yimbelela. Se ivi ni gina ni siku rin'wana ni vulavula na misa un'wana hi tirhaka na yena ka Mafenya Brothers, ve ri i Cynthia, a vutisa timhaka ta ku loko me no endla album ya mina swi nga va njhani. Se ni heta ni ku sweswo swi ta ni nyika problem hi mhaka ku ni ta yimbelela ku fana na Botsoli. Se laha ni nge te ni ta yimbelela ku fana na Botsoli, ivi futhi loko ni swi hlamula swilo leswi ni tsundzuka nga ku na Botsoli a va ri kusuhani, mara a va nga ri ka hina, a ni vulavula na Cynthia. Se ivi Cynthia dyindze ku sweswo a hi problem, hi ku a ni mara ku va ku ri wena. Ivi ni nghina ni swi vona, mara ya ku va ku ri mina, mara swilo leswiya a swi ni endlangi kumbe ni twa ni navela ku inga ku ni nga yimbelela. Se ku na siku rin'wana, siku ni nga sungula ku yimbelela, mhani ni nga swi tivi no ni ta yimbelela, ivi na hi xa tolo a ni nga swi tivi ku tolo ni ta yimbelela. Munhu kumbexana na hi awara liya ni nga yimbelela hi yona, ni ku a ni nga swi tivi ku ni ta yimbelela, hi mhaka ya ku ni tsundzuka ku siku ni nga yimbelela ingaku a ku fambi gezi. Se ivi ku gina ku vuya gezi, ku ri na van'wani va ri ku rhikhodeni kwalaha, se a va lan'wini. Loko va ta va va lan'wini, ni sala hi sala na Botsoli kha hi nghena studio, hi ba ti-instrument. Loko hi ba instrument, yi ni byela ku u yi ni vutisa ku u nga yimbelela na. Ni twa ni swi chavela, ivi vhele swa ni swi chavela hi mhaka ya ku a ni twa ingaku swi ta ixi me a ni twa ni ti tekisa swin'wana ku miyisa luya u ta ku ni lava ngopfu problem, ni hava vumina, like ni na n'wi imitate. Se ivi swi gina swi fikelela laha ka ku o a ni nga swi tivi kasi u lava swona. Se mi kuma ku hi ndlela liya then va ni vhikele xibakeleni, ni endla tinsimu ta mina tin'wana to fika vo ma 5 ka volume 1 ya mina. Ivi mara ni gina loko ni endle tinghoma ta vo ma 5, loko ni endla ya vusikisi, ni endle nghoma yin'wana yi endla like yo boha yi ri remix ya cino lolero tani, yi boha yi tlhe yi endla yi va single, yi huma. Se ivi ni twa vanhu va yi rhandza. Endzhaku ka loko va yi rhandzeni, kusuka kwalaho ni vhe ni va ni yimbelerile. Ene xin'wana ne Loko ku biwa album leya mi yo sungula, loko a ku nga ri yo nghoma liya ivi yi nga huma, hi nga yi endla single, i nge album ya mina yi biwi yi vekiwa a ka system. Hi swo leswi a hi plan swo ku yimbelela just ivi ni yi veka ka system. Se ivi hi makumu ka ku ta va ku ri Majojo liya namuntlha mi nga ta mi interview. Se Majojo, kahle kahle swa music, yena u ti vona a ri kwihi hi music? U navela ku phusha ku fika kwihi ka music wa Xitsonga? Eish, leswi ni swi navelaka ne ku ingi loko no fika laya hi mhaka ya music ne, a ni se va sure, a ni tivi loko ku ri kumbexani mi ta swi twisisa, a no kala vutihlamuleri. Lexi endlaku ku ni va ni nge se va sure ne, nkarhi luwa a na ha ri ka a ni nge se va nkambi, ni kha ni favor Botsoli swinene. A ni yi rhandza hi ndlela leya ku ni kha ni lava ku vona vutomi bya Botsoli yi ri kule ngopfu hi sayiti ra swa music, ma se mara ne ni gina ni swi vona ku a ni swi tivi ku vona va navela ku fika kwihi ne, mara swintsongo kumbe swikulukumba swi nga gina swi ta ka vona. Ivi futhi loko ho languta ni ko va ku no ka ni nga tivi ene a hi ku tlakusa munhu, ni vula ku mara laha va nga sungula ku yimbelela kona na laha va nga ko sweswi a swa ha fani. Se lexi mina ni a ni rivalanga kumbe ni vutise ku yini, se lexi mina ni nga gina ni navela xona i ku na swi tiva mi kahle kahle ni ti byeli ku o a ni lo ti byela, ni voni ingaku ni bebulu ingaku ni fanele no boheka ku kandziya laha Botsoli va nga kandziya, hi mhaka ya ku loko ni languta ni ku na ti-similarities nyana tin'wana. Ya, tele. Ti tele swinene, ene ku nga ri letiya ta ku a tingomeni ne mo xo vava swa vava leswi a swi tsakisi. Mina Botsoli a hi yo tibyela swi yo kotlana, hi dyondzi high school 10 years. Yeah, for sure ma swi ta ku munhu o dyondza a heta xikolo a ri na o dyondza xikolo high school 5 years. Se mina na Botsoli hi dyondze high school 10 years, ivi hi ni volume 1 hinkwenu hi ri high school, ene hinkwenu a hi ri na 21 years. Se ti-similarities letiya ti endla ku ni nyanya ku twa ingaku ni nga fika laha va nga kona, ku ri ku hambi swi nga fani, ma swi vona. Mara mina ni tsaka na swi tiva kahle kahle. Hi ku komisa ka xivutiso lexi a mi nga ni vutisa, i ku ku humelela ka Botsoli hi laha na mina ni va lava ku va ni kha ni humelela kona. Ku humelela ka mina ku humelela ka Botsoli, leswi vulaka ku once va phikapeka hi laha na mina ni va ku ni phikapeka. Ku navela ka vona i ku navela ka mina. Se xin'wana lexiwani i cini lexi xi nga hambana hi mundzuku wa Majojo na wa van'wana? Hi kwihi ku hambana? Hi kwihi lomu nga ta ku hi leswi a va nge phikizani na yena? Ni na yi twa na Botsoli loko yi ku se ni fiki 5 minutes, se za thicara leswi va nga landzela, mara laya a va nge lunghi. Se ka Majojo, ka mundzuku wa Majojo, kahle kahle ku angarhela hi xihi lexi Majojo a ngo laha va nge lunghi? I ku imitate voice ya mina ntsena, leswiya swin'wana ku hava. Hi ku mi exi ni twa ni nga hlamarisi ku pima ku ni nga hleketa swilo swo hlamarisa, leriya ra ku leswi ni swi yimbelelaka swi vula ku na un'wana munhu a nga swi yimbelela, ivi kumbe mi ngo biwa hi tune na voice ya mina, mi kuma ku a ma ha endli swona leswiya a mi la swona ka ku swi fambelana na mina. Mara mina ku hava xi xo tsandza munhu lexi ni nga xi endlaku a musicini ya a ku na xo tsandza munhu. Se hi xihi hi ku tika loko mi hlanganaka na kona as artist ya music wa Xitsonga? And mi vutisi kahle laha mi nge te as artist, a ni ma swi vona ku na ku tikeliwa lokuya ni va ku ni ri na kona loko mi kuma ku i nkarhi wa ku humesa ti-CD, i nkarhi wa ti-performance, i nkarhi wo recorda. Se Ku tikeriwa ku tele ngopfu ivi swo ka swi nga tikombi ma vo hi mhaka ya ku vanhu va yi rhandza swinene. Mo ni kombela ku ka ni nga chavi ku vula leswi, vanhu va yi rhandza swinene. Se leswi vanhu va yi rhandzisaka swona ni swi hambi ku ri vo leswi va yi rhandzisaka swona, loko a vo swi tiva ku va rhandza vanhu munhu wo tikeriwa ku fika kwini, ivi kumbe van'wani hambi a vo to twela vusiwana kumbe van'wani ivi va tlhentlha va tibyela ma swi vona. Ku tikeriwa ku tele ngopfu, u kuma ku hambi ku ri kwahala kaya ne ku na vanhu van'wana ma swi tiva ku okay mo ni kombisa ku like ma swi tiva ku munhu u a hi nge u humese ti-C_D u ti endli 300, mi kuma ku rhandziwa hi vanhu vo hundza 100 hala ka n'wina, u tivana na vanhu vo hundza 100, ma swi vona. Mi kuma ku hi ku tiva ku ma tivana munhu vanhu vo tala mi kuma ku swa tika ku xava C_D, i ku tika lokuya, i ku tikeriwa ka mina lokuya ku va munhu a tsandzeka ku xava C_D, ene swi endla ingaku kumbexani wa hanyisa swin'wana, ene ivi loko u nga u nga u nga u nga u nga va nyiki ma swi vona. Se ku ze na loko mo languta album ya mina liya sweswi ni xavise vhiki ku hela C_D ni nga ha tsemisi, swi vula ku xavisa ka mina a ku pfuni nchumu. Ku ri kuma ta ku loko hinkwavo kahle kahle se ni hlamula vona vanhu lava loko a vo swi vona ne ku loko munhu a ala ku tsemisa swi tika ku fika kwihi ne, ingaku munhu un'wana na un'wana na loko a no n'wi byela ku C_D ni endla 70 rand a ta ni vutisa no why. Se mara ivi futhi ku tikeriwa kun'wanyana ne, hi lokuya munhu un'wana na un'wana a nga na a nga na kona loko a ri a ri nkarhi, ni vula ku manager swilo na ku va u kota ku ti manager hi nkarhi wolowo. Swilo leswiya swi endla ku munhu a va na ku tikeriwa kukulu hi ndlela liya ku ni mi kombeta hi n'wina ma swi vona ku mi kuma ku mi endle event yo karhi a Giyani, ivi mi ni rhamba and then ni hava movha mi ni tela. Loko mi ni tela swi vula ku me ni fanele ni ta hi nkarhi lowu mi wu lavaka, ivi laha mo va mi ni byelini ku mara ni fanele ni fika hi 8, what if mina a ni lava ku fika hi 6, naswona swi vula ku ni fanele ni fika hi 8 liya n'wina. Se loko ku ri ku ni fanele ni famba, ni fanele ni famba hi nkarhi luwa mi wu lavaka, na va e nkarhi mara swi vula ku swilo leswiya swi nge endli ku munhu a tikuma a ku u le ku u le ku munhu ku u le ku tweni kahle. Se swi tele ivi swo tika ko va ka ni ma swi vona ku vula swona ri nga ze ri pela. Se a hi yeni ka the other part ya music wa Xitsonga. Na swi tiva ku ti-artist to tala ne comfortable ku vulavula leswiwani ne, mara ti-artist maxingelana Me mi yo ni tshemba ngopfu. A-e, no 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 ku na ti-artist maxingelana a swona. A munhu ku va chingelana. Risimu ra Madzadzi kasi ra mani? Oho, ra mina. Kambe ra Madzadzi ri chingela mani? Hambileswi hi hlaya na mavito. Hayi, ivi tinqambi a yi chingelani. Leswiya i ku loko ku hi vulavula hi timhaka ta ku tinqambi ta chingelana, hi leswiya swa ku mi sweswi loko ni hleketa ku ni nga qamba nghoma, swi vula ku a hi nchumu ku ni nga ya a studio ni ya ni ya qamba dokodela Thomas Chauke. Leswiyani a hi a hi a hi a hi ku kamba a hi ku a hi ku qambi ya qamba, leswiya swi ri ku va ku ri tinqambi to karhi ti nga ku kambaneni, hayi ku tinqambi ta hayi ku tinqambi ta Xichangani ta qambana, ivi a hi qambani. Ku ngo va na un'wana va va qamba kun'wana kumbe ku va na van'wana va qambanaka. Se ngomala kumbe se mi qambana? Hayi, a ni ali. Se swi va kha swi ndliwa yini? Mi va se mi yo kota ngopfu kumbe mi va se mi pfuku ngopfu kumbe kumbexana mi vula ku n'wi komba ku hayi a ni a hi because ni tshame ni yingisela interview yin'wana ya Solly Hangalasa ne, va ri ka Malefe. Se it was more like Majomela a zama ku lava ku va na kurhula, ivi se hi lowun'wana a endla kani, ivi Solly Makamu ku miyisa loyi nga lo ku deka kahle and a ngo chaviwa loko u ri la ku ya mahlweni hi chingelani a vuli kunene leswaku ni ta swi kanani sweswo. Na tshemba ku mi tirha a ndhawu yin'we. And if Solly Makamu na attitude leyo, loko a vona i nga ri loyiwani a nga lavi ku twisisa swi vula ku a hi n'wi tirheli. Mo ni hlamulela Solly ne, ngopfungopfu ka yaleyo, no ka ni nga tivi loko ku ri ku kumbexani un'wana na un'wana la nga ta ni twa ni kha ni vula swilo leswi u ta twa ingaku kumbexani no va rhandza ngopfu na. Leswiya mi swi vulaka swa ku va ze va tirhisa nkani mo ni ku nkani, nkani luwa wa ku hi ku ku na nkani either hi swi yisa mahlweni ne. Botsoli ivi na va tiva a hi munhu wa ku rhandza ku qambhana a musicini, ku ze loko mo languta exikova swilo leswi ni twa swi nga ri fair ivi kumbexani ngopfungopfu swi vuriwa hi mina, hi ku ma vona ku yo ze yaleyo nyimpi yaleyo ni yi vulavulaka i yo ze yi timeliwa hambi sa ku ri 2016, ya i 2016, mara ku ri ku mi kuma ku na ku qambhana loko wo yingisela tinghoma u kuma ku swi vo 2009, mara Botsoli va yimbelele nghoma yin'we ya 2016. Se mara mi kuma ku se swi endla ingaku se ka qambhaniwa, mara vona se vanhu va swi vona rini hi 2018 ku ka qambhaniwa, mara hi vo 2010, 11, 12, 13 va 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 miyerile. Ivi tinqambi ta Xitsonga ivi a yi qambhani, a yi qambhani, ko va na van'wani ivi va nga qambhananga. Ku ni ka hi qambhani ni hlamusela sweswo ni nge yi na sweswi ni nga qambhani. So lexi Majojo a lavaka ku xi byela vaseketeri va yena i yini kahle kahle lexi xi nga le mbilwini ya yena a lava ku va xi tiva, whether xi kahle a xi kahle, la a lava a lava ku va lunghisa kona ku na yena a ta kota ku loko se a nghena studio a swi tiva ku ni tirhela vanhu lava ni rhandzaka, ku tirhela vanhu lava nga ta appreciate leswi ni swi endlaka. Ivi ne me futhi ni wa kateka ngopfu hi mhaka ku na vanhu lava ni rhandzaka ne, na mo ni nga chavi ku vula ku na va tiva, ene mi nga ti vutisa ku munhu loyi a nga tsanini ni n'wi tiva njhani ne, ku ri ye ya loyi a nga tsanini ni nge se tshama ku ni n'wi vona, nge tshama ku a ni vona, nge tshama ku hi vulavula. Leswi a swi endlaku sweswi mina ni nga la ni nga ri kona hi swona swi nyanya ku confirm, even kumbexana me ni na belief ya ku hi mhaka ya ku hinkwenu ene ha swi tiva ku vutomi byi ta byi kha byi huma hi le ka Xikwembu, ene hinkwenu hi hanya hi va hi kha hi hanya hansi ka matimba ma Xikwembu. Swi vula ku xin'wana na xin'wana lexi hi xi endlaka Xikwembu xa swi vona. Se ma n'wi vona ku munhu wo njhe ya luya la rhandzaka mina ne a ri a tsanini buxu kwini kwini, even futhi hambi ku ri Mozambique va ya va kona. Se mi kuma ku voho va lavaya hi va va ku va kha va ni rhandza ni nga ri ku swi voneni, leswi va va ku va kha va swi vulavula swa right hi mina sweswi hi swona swi endlaku ku va ni confirmela ku ntiyiso ku nqambi ya Xitsonga nqambi ya vona va yi rhandza. Se ivi lexi ni nga va byelaka xona ne i ku ni kombe va ni rhandza, va ni komba rirhandzu ku ya mahlweni. Hi mhaka ya yini ne, loko ni langutile ni twa ingaku ku na ku hambana ngopfu ka mina na eish mo a ni swi tivi, hambi ni to na tinqambi to tala kumbe ni to na Botsoli, mara hambi ku ri Botsoli ne ni nga ti compare na vona ka leswi leswiya swa ku mehe a ndzi tshama ni va na badi ro vona munhu loyi a ndzi zondaku. Se swilo leswiya swi endla ku ni swi vona ku swi ri ntirho wa mina lowu ni wu tirhaka wu kahle. Either kumbexani leswi swi nga endliwa kumbexani hi loko mina no tshuka ni hlangane na tin'wani ta ti-supportara ti ni byela hi mhaka ya vubihi bya album ya mina yo karhi, kumbe se hi kho ni nga ta ti vona ku leswi swi nga ku swi endle mina mistake. Mara ku fika kwala ni vulavula ntiyiso, mina na vaseketeri va mina hi khomani kahle ngopfu, ni byela ntiyiso. Ivi na loko ku ri ku va kona va ndzondhaku ku ngo va ku ri vambirhi va ka Mudavula. Se ka ti-album ta n'wina ne yi mi twa nga ri mi bi ngopfu leyi mi yi rhandzaka kahle kahle nga kusuhani na mbilu? Album. Ka ti-album, ka ti-album leti. Ko va ku hi ku mi ni vutsiku hi yini mara ni twa hinkwato se mara ne ni boheka ku mi hlamula ka ku hi ku mi ni vutsiku hi yini i mhaka ya i album leya number 2. Xivangelo i ku album ya number 2 ingaku yi na ti-track ta 12 ya hava remix. Volume 1 ya mina track ta 10 yi na ti-remix timbirhi, ya sweswi yi na ti-track ta 10 yi na ti-remix timbirhi. Se laha ka ti-remix remix letiya hi kona ku endla ku ni ti rate ku yi na ku fika mara hinkwato normal ti ni khoma kahle. Hayi, nto hinkwaswo va swi tivi unless if ku na swin'wana leswi mi twa nga rhefisini. Hayi, khensile, khensile, khensi mi nga rivali ku subscribe kwalaho. Sure.